Selamat betemu baru ngagai semua kita bala peninga kelebih-lebih agi bala peminat ti semampai nganti tampung jerita tusun indu chengkang tu. Nyadi aku meri selamat pagi au laban pagi dek maya aku ke nusi tu deh. Diatu jam ba komputer aku nunjuk ke pukul 7:16 pagi. Yah. Keti baka deh, bisi udah dani ke tawai, bisi bedau, bisi udah ngintu diri, bisi udah ngirup kopi ke tawai udah nyediaka diri ka nulung gawa. Ha dinga manuk tau engkukuk madah ke hari tawas tampung siang. Jani udah ga beteruik dalam kandang madah ke hari udah ngalih jauh ngejang. Dinga tenguk jelu empeliau arang di puchuk kayu tapang. Ngangau ke bala burung nyu chechiar begagai nyerara remang. Ngasuh kitai Iban angkat sereta dani pagi tumu ngerejang. Peda tang angkat endu dara kumang lantang wai manduk lauk nanak asi jantau jentawang. Aa peda tang angkat indai orang ngerak anak angkat di sengkidang. Ngasuh angkat sekula anang tak runggu tinduk telentang. Ngasuh mandi ngagai pendai ili tansang kenyalang ngena baju sekul baju putih baju pirang reregas tumu pagi macha bup ngiga penemu pun pengelantang pengidup kitai. Au peda tangkat apai bujang apai wai wai nurun ke tengah emperan sabang nengkani babi manuk labang peda tebegau gaut ngabas taut tani di lubuk ulu bukut. Peda ta bulih bala keli menyadi bekut bisi ga engkayu ngirup pagi nimang lantang. Udah nya, deh kindang-kindang apai dum bujang nangkin perapang pedang panjang kena selapuk ke tapu belang ka nurun ke kebun ngabas umai dandang lalu ditangkan ke indai orang ngema tangkin sintung merarang ka ngetau padi pulut jantau jentawang peda ta nurun sereta bejalai sama entudi sama saum singkang seduai apai wai. Ba nya enda patut kita agi ga tinduk. Enda patut kita agi ga ngantuk pema aku nyudah bebiau kitai. It ngumba ngena bebiau tumu pagi. Nya kati baka deh sesengit ati ketuai nganti ba tampung kelima eh tampung keenam tu. Udah kita ninga ba tampung kelima ari nya. Enti kita udah ninga tentu kita nemu neh dini kitai ngeleka ka tampung lima kitai ari nya. Hal ba tampung lima kitai ari nya beji ke tepanggai ba atas siti batu lalu ditemu dua iku nembiak nya. Dini menua nya deh. Jauh endar agi iya belelang tadi tengkah ba menua orang. Pama nya bisi temu orang bereti menua orang menya ne pia iya. Nyadi tampung enam tu kitai sama deka nemu dini nu beji nya terengkah. Nya. Bah, bah belauh meh aku tu bekayuh kitai au. Ngarap kita nya legi anang guai minta ngetu. Ngarap kita legi anang guai terjun ari perau kitai tu. Awak ka aku tu bekayuh mai kitai lubah narai ngawa lubah asal meh kitai datai selamat ba penyangkai ne pia iya. Tubuh beji berasai endar pedis asai ke diperekuh ke orang wai. Aaa. Taja mata iya agi pejam dia iya ngeleda wai tang iya bedau ulih njelak ke mata iya endar asai ke ari kaki iya nyin betis iya nyin pah iya nyin perut iya dada iya jari lalu pala iya nadai utai enda memedis nya tak asai baru baru badu bejamah enggau jelu remaung empa pemedis tubuh ke dasai ke nya. Enda lama udah nya mata iya pun bepedi. Kena panjang mata panas. Pala iya sebening asai ke pandam orang. Aaa dia beji lu bejaku kediri dalam ati wai. Aah dini mah aku tu. Pia ku beji. Iya perlu nguji ngangkat kediri wai. Sambil ngangkat tulang iya lemi. Pah iya asai ke ruyak. Asai ke pedis asai ke nadai pah sema ku jaku. Utai dipeda beji dia maya petir dia ga maya keti nya kabur. Nyi nari entu nyengala enda utai dipeda iya nyu nyengala agi pawar deh. Nyadi beji enta deka angkat tang tulang iya lemi nyu pelama ke udah enchelak baru mata beji nyu bisi terang agi ngena rapas agi utai dipeda iya deh. Nya baru beji meda utai ke enggau iya begulai endur tinduk endur iya endur iya luput tauka endur iya tinduk ne tadi. Nyau bala babi. Nyee. Anak babi nyu bekesingu ah nutu ngimbai iya ke dia. Nyu nyungah sidung ke ngagi tubuh beji ke iya. Nya meh kerengit sema ku jaku. Bebesai ah nutu beji dia. Nyu mansau tudah anak pending beji kena tutu kerengit enta tadi. Atai ati iya majak mupuk enda irau ai. Meda menua orang nya tak lain endar. Bala babi jelu tupi manuk itit deh bekesebar sebelah tanah din. Peda iya ari selepas-selepak kayu enta tadi. Nyadi beji enta tadi. Nemu kita, tedengkah orang ba dalam sangkar babi din neh pei parai meda iya ke sida iya tu eh. Nya meh beji berati ke alai iya ke gali ne tadi deh. Tak amai-amai ba sangkar babi wai. Ba atap enggau daun biru. Nyadi bala nembiak ke dipeda iya ke deh bebaik ke bebaik ke sumpit begagai ba tengah laman dia. Enda jauh ari nya, perati ke beji meh amat sipit-sipit ke mata peda iya alus selinting ari lubang pagar nya deh. Aaa bisi rumah panjai orang peda iya. Asai-asai ke rumah panjai nya deh umbas iya kemanjai iya. Kira bisi kemanjai 50 pintu rumah panjai nya. Panjai rumah nya iya ga begantung. Nyadi pemuas sida ke betengalaman je bemain tadi deh. Enda berasai weh. Bisi siku Berati ke beji. Meda iya nyudah ngeleda deh. Orang nya tem meda mensia dalam sanggar babi peda iya udah angkat. Ai nya ke berati tang beji tadi enda meda orang nyin. Nyadi beji bendar merening sangkar ke alai ke dikurung orang nya. Mimit nadai meh lubang alai ngemansut kediri. Palik iya ke atas rapit ga nya. Palik ke tisi ke baruh rapit ga magang. Apu ku iya. Idup aku tu legi pia ku ati beji wai bejaku kediri. Atai ba menua munsuh meh aku tu enti baka tu, ku Beji besagam ke ati diri deh. Nyadi dia iya bisi ninga bunyi orang ke dumu-kedumu ai berandau ba tisi iya dia. Dia iya lalu nguing mata iya, nguing kepala iya. Nyadi ari lubang selangkar babi ne tadi ne. Dia iya bisi tepeda ke orang indu. Anta bala orang indu nya wai pan lain bendar wai ari indu bukai ke baka kitai ditu. Nyadi anta orang nya orang indu nya wai bajik udu besintal kain ne ngayan ke tusu. Bebadas tusu bala sida indu bebiak baka menaul bungkung. Tanam nanam ba dada. Nyadi indu ke peda tadi bisi ngedua tiga iku benung bebaik ke genuk. Engka nya nurun ke pendai kini. Enda lama udah nya, bisi ga meda orang bukai, bala indu ke bukai sama ga nurun kai ngena genuk tadi. Anta sida iya tauka sida ke nganta ne tadi, ku kitai anta ku kitai au, nang sigi nadai nadai berubah sebaka magang. Nadai bada-bada semua tusu bala orang indu da peda ke peda beji deh laban ke iya pan iran nadai kala meda style baka nya. Dia neh bala indu enta tadi tanda meh mukai tepalik ke beji dalam sangkar. Aaa dia meh tepalik ke beji dia beji lalu surut nguji ngelalai ke mua tang enda sempat wai udah peda sida dulu. Aaa dia bala indu enta tadi palu bejaku bejaku ngan pangan diri berandau sambil ketawa. Nengkining tudah beji ti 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 nengkila ke sida iya ke nurun mandi ke pendai enta tadi. Nya amat nurun mandi ke sida indu enta tadi. Wai sigat amai gamal ulun nya wai. Pama agi ni ti ambi ke laki aku tu ari ke kurung dia nyadi ulun. Pia ku indu wai. Bejaku betalai kediri enggau bala sida iya sambil ke ketawa enggau pangan diri. Iya enda lama udah nya bisi siku indai tuai ngemai tachu ai mansang nuju ngagai beji kiya weh. Nyadi tubuh nadai dipeda tang mina nyawa aja ke dipeda. Uhh udah udah ngeleda digat. Pia ku nyawa nya dinga beji. Tang nyawa nya sigi nyawa indai tuai dinga iya. Nyapa ari luar sangkar ne tadi. Enda lama udah nya sangkar babi empan dibuka apai tuai siku. Nyadi apai tuai nya megai sangkuh. Meda baka nya, beji palu surut gi nyandih ke dinding. Indai tuai nyepan tama sangkar dia lalu nyua ke iya ai ke dibai iya ba tachu ne tadi deh. Dia meh meda. Mulut indai tuai nya penuh darah pinang nya pansut ari sila mulut iya laban ke kelup-kelup nadai ngeli deh. Mua indai tuai nya chiru du peda iya. Tak chelap ati merening mua beji manah endar. Meda baka nya sambut beji ai betachu tadi beji palu nanya indai tuai nya. Ibu, berapa lama aku udah ditu? Ko beji wai nanya indai tuai nya. Enti enda salah ingat beji deh, naka iya ke ngagai ai sungai maya nya iya ke luput dia. Penudi sekali beji ingat ke utai dikingat ke iya pengudah iya ngeleda ari luput ne tadi. Lalu meda munyi nya, ibu nya indai tuai nya perlu nyaut iya. Aaa lama igat, bisi dua hari di udah nadai ngeleda. Pia ku indai tuai nya wai madah. Ninga nya tadi, beji penalu nanya baru. Menua ni tu ibu? Ku Beji. Nanya laban bedau kala meda anta bala sida ke indu tak beukir-ukir ke lengan ukai baka ukir indu kitai Iban. Dia meh tadi ibu nya palu nyaut. Eh gat. Tu meh ke dikumbai kami menua Chengkang Munggu Tuba. Enti nuan kala ninga chengkang munggu tuba aya metu. Aa ninga menua ke disebut indai tuai ne tadi tak menua chengkang. Dia deh beji mupuk irau. Mua iya berupai enda bebali wai. Tang iya enda memunyi. Ati tu meh taun aku parai. Pia ku ati beji wai bejaku dalam ati. Amat menua munsuh metu enti baka tu. Enti tukai menua munsuh enda sedai ngurung ku dalam sangkar babi tu. Ko bejiwai betelai dalam ati kediri. Haa meda udah nya tadi indai tuai nya perlu madah baru. Nya telih di nya aku meh nyuman ke nya igat. Ko indai tuai nya madah sambil meda-meda lalu ngen negila ke telih beji ke ba betis ngepah nya tadi. Aaa nya baru ina tuai nya nanya iya baru. Dini menua digat peda aku ukai orang menua kami tu digat. Ko ina tuai nya weh nanya beji deh laban meda pantang bungai terung ba tanah bau anak kampar enggau ba belakang iya nya nyau kenarau ketam itit iya ba belakang manah endar dipeda mata iya. Laban ba menua sida chengkang dia nadai ga pantang baka nya. Nya ga penyelai iya. Aa meda nya tadi beji enda nyaut ne tuai nya tang iya dulu ngirup ai ke betachu nya laban kaus. Aa udah ngirup ai tachu, tachu palu suak ngagai ibu nya ba indai tuai ne tadi dia beji palu nyaut. Nyepi asai seput udah lantang nyawa iya udah lantang. Eii jauh menua ku tu ibu. Nyau pemuas ke bejalai mun nya nyau rembus ba menua kita kitu laban ketegal aku tu nya lari ke jelu nya mah aku tu bakal baka tu bendar enti aku enda ngemendar tu berekak ngelaban jelu kada ke idup aku anang anang aku tu parai empa jelu lengah babas din. Pia ku bejiwai madah ke pejalai iya baka ni tu rembus ke menua sida ke bechengkang dia. Udah nya tadi, apai tuai ke muka pagar ke megai sangkuh tadi pan bisi nyua ke utai ngagi ina tuai nya. Ambi ina tuai nya, baru ina tuai nya nyua ngagi beji. Nya, tu sirat kena dibegari legi au dum. Udah nya legi, baru aku nganjung ke pemakai nuan igat. Nyu sinu ga aku meda sirat nuan nya, nyu charik kiba kanan, nyu muti kena putus ha. Bendar aku nampa ngelalai ngelalai ke utai ke sebelah nya maya aku ke ngubat nuan. Ngai nyadi enda ngelalai dia maya ngelimpang tepeda ga utai nya dia. Nya mah aku tu tadi minta siti sirat ba kami serumah din nyali nuan siti. Pia ko ne tuai nya sambil tutu chum wai madah kediri ke ngari. Sereta ngubat beji nya maya ke luput. Uhh kada enda bisi megai orang weh ukai kitai nemu neh. Lebuh maya ke ngubat sengkah babi sapa ke meda iya udah pegai sekali nadai orang nganu ne pia iya wai. It kemas kitai. Aa nya tadi beji lalu ngambi sirat nya. Udah nya Indu tuai nya pan lalu pansut. Pintu palu tambit dinga iya ari luar bisi utai munyi nekup. Kira ke baka bunyi siti kayu ngempang pintu nya. Ha lalu begari mebeji tadi belalai dalam sangkar babi nya. Bendar iya begari wai laban sangkar babi nya enda entu rapit iga ga. Laban nya meh tadi ulih peda ari ari luar. Tang baka ni ke deh. Nadai nudi belalai nya meh dia meh begari. Ka iya orang meda asal meh begari nepia iya. Udah begari sirat lama tadi pan lalu digulung kah tisi. Kira baru ngelebus begari. Sangkar babi endur diau nya pan dibuka orang baru. Beji lalu malik, meda indai tuai nya baru tadi wai. Nganjung utai dibungkus enggau daun biru sereta genuk ai enggau tachu inyak nya tadi sigi engkah indai tuai nya ba lantai ke alai endur beji gali nya tadi deh. Udah nya tadi Indah tuai nya perlu pansut, pintu baka selama tutup baru. Udah nya sepiak nyin, pintu sepiak nyin, dia beji ninga nyawa indah tuai nya muru babi nya pansut. Laban ka meri babi nya makai deh, laban nya ketumu pagi. Udah nya tadi nama deh beji kediri meh ba dalam sangkar nya. Aa enda chechamang orang menua wai laban kedua hari enda makai dua hari enda ngirup. Beji palu berumban ngambi pemakai ke danjung indai tuai enti tadi laban nyepi perut nyu berasai endar lapar nyu kusung. Sema ku jaku ai liur telan pun nadai asai agi empa pengelama enda makai. Berumban beji muka bungkus daun biru enti tadi dia iya meda buah empasa dua igi mesai lengan kira sejengkal enggau asi setekang Mesai buku jari iya enggau siti tulang babi salai sida iya lalu bisi mega isi tulang babi nya deh. Lalu pia mega kerat-kerat enggau lemak babi pan bisi mega tungkus ba tungkus ngetuai ba dalam daun biru ne tadi. Aa nadai entu peduli ke orang beji iya perlu makai semakai nyuap penyuap Ai palu telan dia maya sendat, ai palu telan lalu lajak ai baru. Sema ku jaku empa pengelapar beji deh. Seleka nadai masik nya tinggal sema ku jaku ne sinu ninga weh. Dua hari enda makai kurung orang asai ke dalam jil nya. Ne itah ke jil beri re makai isa ke belawa pala pusu ne. Nyadi Udah nya tadi beji berasai endar kenyang, adu agi metulang beji nya lemi deh laban iya nyu bisi asi sereta lauk tadi kena ngering ke isi iya. Apah iya pan berinsul suman udah diperubat ngetuai ne tadi. Nyadi beji tadi udah makai iya duduk nyandih baru. Bendar iya nyeling utai ke ba dinding iya dia deh. Engka te bisi jalai endur ngelari kediri ari menua nya. Nya ke nya ke tadi. Tang sema ku jaku. Mina ulih jalai lalat enggau nyamuk masuk aja ah. Sema ku jaku. Nyadi diatu aku mai kitai ngelengka ke dulu cherita beji ke ba dalam sangkar babi nyau. Tang diatu kitai kira ke ngetu enda lama sesempa rampang pinang. Au, kelambang kaki sebalang nyingkang. Diatu, kitai ngalih ngagai Raja Chengkang ke berumah nyen tadi. Nya, ti kita bisi ninga tusun kedua nya meh iya Raja Chengkang tadi. Nyadi pemulai indai tuai yen tadi deh nganjung asi nganjung sirat ngagai beji yen tadi deh. Dia indai tuai nya lalu niki ke rumah lalu ngelawa bilik raja iya. Datai din Raja nang sigi jejangah duduk panggau. Nyadi ba nya tadi bisi dua tiga iku ga orang tuai lelaki enggau din laban benung berandau deh. Dia meh ne tuai mansang lalu madah ngagai raja madah ke beji ne tadi udah ngeleda. Raja, oh raja, ko indai tuai nya madah ngagai raja. Udah ngeleda anak Iban ke temu orang ba pendai ari nya raja. Baka ni ke enggau nya deh. Pia ko ne tuai nya weh. Nyadi bala peninga indai tuai tadi benama Sato. Nya lain nama sida ke bechengkang din. Ai kita enda nemu deh nama ne tuai tadi inya nama Sato. Ai ninga ne tuai nya madah munyi nya peda mata raja. Majak nyau pelut ke besai wai merinding Sato. Iya pan lalu engkakah ketawa menginggar ngingar ngingar nyau dinga ari ruai. Eii gaga endar. Manah. Manah. Tepi dulu iya. Datai ke gerai udah kitai ngelabuh ke padi pun kitai deka munuh iya ila. Manah. Manah. Ko raja. Udah nya tadi iya perlu ketawa baru. Nempik pah iya tadi gaga ke anak iban nya udah dani, udah ngeleda, udah idup, enda mati. Aa bala nembiak ke bisi beruai laban ke inggar da nyawa raja tadi deh. Nyawa betempik jari iya. Dingu kita gaga ati ninga utai ke sebut raja tadi madah ke bisi utai kena sida ngelabuh ke padi pun tu ila. Nyeh. Nemu kita enti kita ngingat tusung kedua suba nama ulah raja ke munuh ulun sida suba maya ngada ke sensuna. Nemu kita nah. Nya meh bala nembiak tadi nya bekejengkak a sebelah ruai gaga laban nya meh tadi laban bisi utai kena dang labuh ke padi. Eii bala sida ke tuai ke duduk ba ruai nya bejaku wai. Manis amat isi mensia lama enda makai kerat mensia nya ila ila meh enggai aku alah leba kita. Ko bala sida ke berandau ba ruai nya nyu sambil betelan ke liur. Gaga ninga raja nya madah ke bisi genselan sida iya ke ngelabuh padi ila. Bala peninga ba kati ke deh. Agi sekali ke nya terus tauka sekali ke nya ketu kitai. Aaa ketu mih iya endang sigi udah naka tu tusun deh. Nyadi lengka ka aku naka tu dulu tusun kitai ke sekali tu. Ba tusun ke deka datai tusun ke tujuh ila kitai deka nemu baka ni nasib beji tu laban iya udah ngeleda nya. Lalu baka ni ga ensuna nya ila deh. Nya sama sekali ke nya duai beji betemu tauka enda. Sekali ke nya sida ngelabuhka padi, beji tu dibunuh orang. Nya alai, anang ingat betemu baru kitai dilau.